สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเฟิร์นจะมาออกเสียง100ประโยคภาษาอังกฤษนะคะที่ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันเนาะแบ่งออกเป็น4หมวดด้วยกันนะคะหมวดแรกก็จะพูดถึงเรื่องของการทักทายการบอกลานะคะแล้วก็อันที่2จะเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันอันที่3นะคะเกี่ยวกับความรู้สึกของเราแล้วก็หมวดสุดท้ายนะคะคือเรื่องของรักๆเลิกๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะพูดในชีวิตประจำวันเนาะก็ลองพูดตามนะคะแล้วก็ลองเปิดฟังดูนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่หมวดแรกประโยคแรกกันเลยค่ะเรื่องของการทักทายแล้วก็บอกลานะคะประโยคแรก It's great to see you It's great to see you It's great to see you ดีใจที่ได้เจอนะ Nice to finally meet you in person Nice to finally meet you in person Nice to finally meet you in person ดีใจที่ได้เจอตัวเป็นๆสักทีนะหรือว่าดีใจที่ได้เจอตัวจริงนะคะ It's been so long It's been a while It's been so long It's been a while It's been so long It's been a while อันนี้เลือกประโยคนึงนะคะเพราะว่ามันมีความหมายเหมือนกันนั่นก็คือไม่ได้เจอกันนานเลย When was the last time we talked? When was the last time we talked? When was the last time we talked? เราคุยกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะ How's life treating you? How's life treating you? How's life treating you? ชีวิตเป็นยังไงบ้าง Hope everything is going well with you. Hope everything is going well with you. Hope everything is going well with you. หวังว่าทุกอย่างในชีวิตเนี่ยราบรื่นดีนะ I almost didn't recognize you. I almost didn't recognize you. I almost didn't recognize you. ฉันเกือบจะจำเธอไม่ได้แน่คำนี้นะคะอ่านว่า recognize นะคะต่อไป You look great You look great You look great คุณดูดีมากเลยนะ Okay Looks like someone's been working out Looks like someone's been working out looks like someone's been working out อันนี้นะคะจะออกแนวเซลหน่อยเนาะว่าแบบอุ๊ยหุ่นดีนะดูเหมือนว่าคนแถวนี้เนี่ยมีการออกกำลังกายมานะคะดูหุ่นดีหุ่นฟิตหุ่นเฟิร์มเชียวอะไรแบบนี้นะคะ We've got some catching up to do We've got some catching up to do We've got some catching up to do เราต้องมาอัปเดตชีวิตกันหน่อยแล้วล่ะ Let's get together sometime Let's get together sometime Let's get together sometime ไว้เราหาเวลามาเจอกันหน่อยไหมหาเวลามาเจอกันบ้างสิ Glad I ran into you Glad I ran into you Glad I ran into you ดีใจที่เรามาบังเอิญเจอกันในวันนี้นะ Hit me up sometime Hit me up sometime Hit me up sometime อันนี้จะเป็นแสแลงนะคะหรือว่าใช้กับเพื่อนๆอะไรแบบนี้ได้เนาะก็ใช้แบบไม่เป็นทางการนะคะจะแปลว่าติดต่อมาบ้างนะอาจจะแบบโทรมาบ้างแชทมาบ้างทักมาบ้างนะคะ Keep in touch Keep in touch Keep in touch ติดต่อมาบ้างนะ Give my best regards to your family Give my best regards to your family Give my best regards to your family ฝากสวัสดีพ่อแม่หรือว่าฝากทักทายคนที่บ้านด้วยล่ะSee you when I see you See you
when I see you see you when I see you อันนี้นะคะก็จะเป็นสำนวนพูดแบบน่ารักน่ารักเนาะประมาณว่าไว้เจอกันนะไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่แต่ว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละอะไรประมาณนี้นะคะสักวันหนึ่งต่อไปนะคะทีนี้มาในโหมดของชีวิตประจำวันบ้างแล้วนะคะ I'm leaving soon I'm leaving soon I'm leaving soon ฉันใกล้จะออกแล้วนะ I'm about to reach I'm about to reach I'm about to reach ฉันกำลังจะถึงแล้วนะ I'm running late I'm running late I'm running late ฉันสายI got here early I got here early I got here early ฉันมาถึงที่นี่เร็ว I have to fill up the car I have to fill up the car I have to fill up the car ฉันต้องเติมน้ำมันอีกประโยคนึงที่พูดได้นะคะว่าต้องเติมน้ำมันก็คือ I have to fill up my gas tank I have to fill up my gas tank I have to fill up my gas tank ฉันต้องเติมน้ำมัน You go ahead You go ahead You go ahead พวกเธอไปก่อนเลยหรือว่าคุณไปก่อนเลย Keep me posted Keep me posted Keep me posted คอยอัปเดตฉันเรื่อยๆนะ Let's grab some lunch Let's grab some lunch Let's grab some lunch เราไปหาข้าวกลางวันกินกันไหม Let's make this quick Let's make this quick Let's make this quick เรามารีบๆทำกันเถอะหรือว่าทำให้มันเสร็จเร็วๆกันเถอะ There's a pile of work to be done There's a pile of work to be done There's a pile of work to be done มีงานต้องทำเป็นกองเลย Can you give me a hand Can you give me a hand Can you give me a hand คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม I'd rather do it on my own I'd rather do it on my own I'd rather do it on my own ให้ฉันทำเองยังดีกว่า I've tried everything I've tried everything I've tried everything ฉันลองมาทุกอย่างแล้ว Nothing worked Nothing worked Nothing worked ไม่มีอะไรได้ผลไม่มีอะไรที่ใช้ได้เลย I've changed my mind I've changed my mind I've changed my mind ฉันเปลี่ยนใจแล้ว I handled it I handled it I handled it ฉันจัดการมันแล้วฉันจัดการมันเรียบร้อยแล้ว You're overthinking it You're overthinking it You're overthinking it เธอคิดมากเกินไป That makes sense That makes sense That makes sense มันสมเหตุสมผลอยู่นะมันก็มีเหตุผลอยู่นะ That's absurd That's absurd That's absurd มันไม่สมเหตุสมผลเลยมันไร้สาระมันเป็นอะไรที่น่าขันมากๆ I'm blank I'm blank I'm blank ฉันคิดอะไรไม่ออกฉันไม่มีอะไรในหัวเลยตอนนี้ I'll say I'll say เห็นด้วยจริงเลยใช่เลย Right over here Right over here Right over here อยู่ตรงนี้เลย Can you not do that Can you not do
that can you not do that คุณไม่ทำแบบนั้นได้ไหม do as I say do as I say do as I say ทำตามที่ฉันบอก don't waste my time don't waste my time don't waste my time อย่าทำให้ฉันเสียเวลาอย่าถ่วงเวลาฉัน I can't wait any longer I can't wait any longer I can't wait any longer ฉันรอต่อไปไม่ไหวแล้วนะ Don't be ridiculous Don't be ridiculous Don't be ridiculous อย่าไร้สาระนะ What a shame What a shame What a shame น่าเสียดายจัง I don't want to I don't want to I don't want to ฉันไม่อยากทำแบบนั้น Give me a break Give me a break Give me a break พอทีให้ฉันได้พักหน่อยเถอะ Please keep it a secret Please keep it a secret Please keep it a secret ช่วยเก็บมันเป็นความลับด้วยนะ Please bear with me Please bear with me Please bear with me อดทนกับฉันหน่อยนะ You're exaggerating You're exaggerating You're exaggerating เธอเวอร์ไปละ I'm off to bed I'm off to bed I'm off to bed ฉันไปนอนแล้วนะ Let's sleep on it Let's sleep on it Let's sleep on it เราไปนอนคิดเรื่องนี้ดูก่อนดีกว่าเนาะก็คือก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยไปนอนคิดดูก่อน I'm exhausted ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเนาะอันแรกนะคะ I'm exhausted ฉันเหนื่อยมากฉันเพลียมาก I'm exhausted นะคะ I'm starving I'm starving I'm starving ฉันหิวมากๆเลย I'm stuffed I'm stuffed I'm stuffed ฉันอิ่มมากๆ I'm furious I'm furious I'm furious ฉันโกรธมากๆ I have mixed feelings about this I have mixed feelings about this I have mixed feelings about this ฉันมีหลายความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือไม่แน่ใจว่าฉันรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ I feel a little off today I feel a little off today I feel a little off today วันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายรู้สึกเหมือนไม่ค่อยเป็นตัวเองรู้สึกแปลกๆ You don't look very well You don't look very well You don't look very well ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยสบายนะคุณดูไม่ค่อยโอเคเลย I'm glad you came I'm glad you came I'm glad you came ฉันดีใจที่คุณมานะ I feel so embarrassed I feel so embarrassed I feel so embarrassed ฉันรู้สึกอับอายมากๆเลย I get so irritated seeing this I get so irritated seeing this I get so irritated seeing this ฉันเห็นแล้วรู้สึกรำคาญลูกตามากๆ She is jealous of everyone She is jealous of everyone She is jealous of everyone เธออิจฉาทุกคนนั่นแหละ I'm keen to see your work I'm keen to see
your work I'm keen to see your work ฉันตั้งตารอฉันอยากจะหรือฉันสนใจที่จะดูงานของคุณนะ I'm interested in that I'm interested in that I'm interested in that ฉันสนใจมันฉันสนใจในเรื่องนั้น I feel so let down disappointed I feel so let down disappointed I feel so let down disappointed เลือกคำใดคำหนึ่งนะคะจะเป็น let down หรือว่า disappointed ก็ได้เป็นคำเดียวกันนะคะอันนี้จะแปลว่าฉันรู้สึกผิดหวังมากๆเลย You're so thoughtful You're so thoughtful You're so thoughtful คุณช่างเป็นคนที่ห่วงใยผู้อื่นแล้วก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่นจังเลย I'm a little reluctant to do that I'm a little reluctant to do that I'm a little reluctant to do that ฉันรู้สึกลังเลที่จะทำสิ่งนี้นิดหน่อย That makes me sad That makes me sad That makes me sad มันทำให้ฉันเศร้า I feel really stressed at work I feel really stressed at work I feel really stressed at work ฉันรู้สึกเครียดมากที่ทำงาน You look a bit tense You look a bit tense You look a bit tense คุณดูเครียดๆนะ I'm terrified of spiders I'm terrified of spiders I'm terrified of spiders ฉันกลัวแมงมุมมากๆ That's just annoying That's just annoying That's just annoying มันน่ารำคาญน่ะ I feel betrayed I feel betrayed I feel betrayed ฉันรู้สึกเหมือนโดนหักหลังเลย Your action confuses me Your action confuses me Your action confuses me การกระทำของคุณน่ะมันทำให้ฉันสับสน I feel cheated I feel cheated I feel cheated ฉันรู้สึกเหมือนโดนโกงโดนเอาเปรียบ You're boring me You're boring me You're boring me คุณกำลังทำให้ฉันเบื่อนะ I'm satisfied with that I'm satisfied with that I'm satisfied with that ฉันพอใจกับมัน It gets lonely sometimes It gets lonely sometimes It gets lonely sometimes บางทีมันก็เหงานะ I'm so relieved I'm so relieved I'm so relieved ฉันรู้สึกโล่งอกมากๆเลย I'm getting a little impatient I'm getting a little impatient I'm getting a little impatient ฉันเริ่มจะหมดความอดทนแล้วนะฉันเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะ I'm excited to be here I'm excited to be here I'm excited to be here ฉันรู้สึกตื่นเต้นที่ได้มาอยู่ตรงนี้ I'm just a little curious about this I'm just a little curious about this I'm just a little curious about this ฉันแค่สงสัยเรื่องนี้นิดหน่อย That's pathetic That's pathetic That's pathetic มันน่าสมเพชนะต่อไปนะคะจะเป็นหมวดสุดท้ายแล้วก็คือรักๆเลิกๆนะคะ I'm head over heels for you I'm head over heels for you I'm head over heels for you ฉันรักฉันหลงคุณมากๆแบบหัวปักหัวปั้มเลยถอนตัวไม่ขึ้นแล้ว You make me a better person You make me
a better person You make me a better person คุณทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้น Never doubt my love for you Never doubt my love for you Never doubt my love for you ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าฉันรักคุณมากแค่ไหน Can't wait to see you again Can't wait to see you again Can't wait to see you again รอเจอคุณแทบไม่ไหวแล้วรอเจอคุณอีกครั้งนะคะ I wish you were here I wish you were here I wish you were here ฉันอยากให้คุณอยู่ที่นี่จัง I'm counting down the days I'm counting down the days I'm counting down the days ฉันนับถอยหลังวันที่จะได้เจอคุณ I miss you so much it hurts I miss you so much it hurts I miss you so much it hurts ฉันคิดถึงคุณมากจนบางครั้งเนี่ยมันเจ็บปวดมันทรมาน Let's get back together Let's get back together Let's get back together เรากลับมาคบกันใหม่นะ I'll do anything I'll do anything I'll do anything จะให้ฉันทำยังไงก็ได้ฉันจะทำทุกอย่าง I've learned my lesson I've learned my lesson I've learned my lesson ฉันเรียนรู้ความผิดพลาดแล้วฉันเข็ดแล้ว Give me a second chance Give me a second chance Give me a second chance ให้โอกาสฉันอีกครั้งนะ You've lost your chance with me You've lost your chance with me You've lost your chance with me คุณหมดโอกาสกับฉันแล้ว I know better than to go back I know better than to go back I know better than to go back ฉันฉลาดเกินกว่าที่จะกลับไปคบกับคุณจึกมาก Once a cheater always a cheater Once a cheater always a cheater Once a cheater always a cheater ถ้าเคยนอกใจแล้วครั้งหนึ่งต่อไปยังไงก็ทำได้อีก It's over It's over It's over มันจบลงแล้วและสุดท้ายนะคะ I hope we never have to see each other again I hope we never have to see each other again I hope we never have to see each other again ฉันหวังว่าเราจะไม่ต้องมาเจอกันอีกนะก็ฟีลประมาณว่าขอให้ชาตินี้ไม่ต้องเจอกันอีกนะคะหมดแล้วค่ะทุกคนสำหรับ100ประโยคนะคะที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันแบ่งตามหมวดหมู่เนาะก็อันนี้เดี๋ยวมีโพสต์หน้าเพจนะคะแต่ว่ายังไงจะทำเป็นไฟล์ PDF แล้วก็ลงให้ในคอมเมนต์นะคะทุกคนสามารถไปโหลดดูได้เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ